Ako o rang rokno saba hamjaya tongnai hwnwi nahadi. Omo bwswk bangwi tongkha. A bagwino chini o borok o Ananto Bura songrok rang ni lub bagwino BJP o thangwi nai hajar hajar rang mopho nahadi. Omo hai khe sabo rang ni lub wngya tongnai nahadi. Bono nukha nahadi. Ei nahadi. O bagwino omtwi rang rok nukha khe seker kuphur kaphar dopha duphur hai tongma yang rang ni lub bagwino BJP ma thangbaio nukha bla nahadi. Ang bo tai tongliya. Ananto Bura hain thasinai nahadi. BJP thangkhe rang mano. Wngkha nahadi. O bagwini kaisa kaisa borok rok bukhuk bai simi se dopha dopha ni salaio. O rang mankhai dophano pokjak thango rang mankhai nahadi. Oma ki sab gwnang khaya tongna muchungnai ba. Tabo ang ba o Khumulwng jaga rogono ang ba jaga painani khujna sinai ta. Ang Tripura Motha party tongkhai ang oma ki rijak lai haidia bubagra logi tongkhno. Ang tabuk BJP thangkha rang mankha. Ang tabuk tin char pas tala dala nok tang tongo kunu wala sinai ang tai Tripura Motha tongliya go BJP thangwi ang rang mamani o bwkhaio ang tai le thiliya o ma ang Tripura Motha tongkhai mani haija o ma nahadi toile aswk sawi nani video ni mwtha risino sabo rangno hamjaya tong nahadi norok o ma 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 o ma joto Tiprasa hambai.